Hauʻoli wau e heluhelu aku iā ʻoukou i kēia puke, ua kēia moʻolelo ʻo Ke Kupua o Puʻupeʻelua. Na Maika Kamohoaliʻi i kākau a me kona hoahānau, manaʻo ʻo ia kona hoahānau, ʻo Kahaulahilahi Peʻelua Vegas. A ua kaha kiʻi ʻia na Maika Kamohoaliʻi, kamaʻāina paha ʻoukou iā ia, no laila, a noho ʻo ia ma Waimea, Hawaiʻi, moku o Keawe. Ua ʻae mai ʻo ia iaʻu e heluhelu i kēia puke iā ʻoukou, no laila, nui kuʻu mahalo aku iā ia iā Maika. No laila, e hoʻomaka kākou. Ka moʻolelo o ke kupua o Puʻupeʻelua. Ua mālama ʻia nā kuleana a pau, ʻaʻole hiki ke paʻi hou a hoʻohana i kēia puke a i ʻole kekahi ʻāpana me ka ʻae ʻole o ka mea hoʻopuka a me nā mea kākau. Koe wale nō ka hoʻohana ʻana i nā ʻōlelo pōkole i loko o kahi loiloi puke. ʻIke nō? No laila, eia nō ka hoʻolaʻa. Hoʻolaʻa ʻia kēia puke no nā mamo a pau a Peʻelua Koloiao, he keiki a ke kahuna nui o Kaiākea no Molokaʻi. He hoʻolaʻa pumehana i ko māua kupuna aloha ʻo Jesse Kauohanaaliʻi Peʻelua Senior, Priscilla Pat Bishaw Young, Hattie Peʻelua Silva, Jesse Kauohanaaliʻi Peʻelua Jr. lāua ʻo Honey Peʻelua. E ola ka ʻohana Peʻelua. I ka wā kahiko, ma ka mokupuni nani o Molokaʻi, noho kekahi wahine ʻōpio ʻo Kahea kona inoa. No ke kauhale o Kalaʻe ʻo ia. Aloha ʻo ia i ke kipa ʻana aku i kona ʻohana ma nā puʻu uliuli o Hoʻolehua A hele pinepine ʻo ia i nā kula ākea e ʻike aku iā lākou. I kekahi lā i kona hoʻi ʻana i ka hale, ua ʻākoakoa nā ao ʻeleʻele ma luna a ua ʻino. Ua kahe nui ka ua mai ka lani. Ua holo wikiwiki ʻo Kahea e ʻimi i malu, a ua ʻike ʻo ia i kekahi ana ma ka ʻaoʻao o kekahi puʻu. Ua ʻohi ʻo ia i nā lālā a me nā lau e hana i ke ahi liʻiliʻi e waiho i kona lole kapa e maloʻo ma kahi kokoke. Mahana ke ana, akā, Mehameha naʻe ʻo ia i kona kali ʻana i ka ua. I ao ka pō, lohe ʻo Kahea i kahi leo mālie. Ua ʻike ʻia kekahi kāne nohea ma ka puka o ke ana. Ua mahina ke alo a pali ke kua. Nīnau akula ke kāne, E hiki anei iaʻu ke hoʻomaloʻo i koʻu kapa ma ke ahi? Hoʻokipa ʻo Kahea iā ia a kali pū lāua i ka hala ʻana o ka ua ʻino. Ua kamaʻilio a ʻakaʻaka lāua i ka pō loa a hui pū ko lāua leo me ke kani o ka ua. I ke kakahiaka, ua nui ke aloha o Kahea no kēia malihini. ʻAʻole i pau ka manawa, ua male koke lāua a noho ma Hoʻolehua. I ka hala ʻana o nā pule, Ua nāwaliwali a wīwī ʻo Kahea. I nā manawa a pau o kāna kāne i haʻalele ai, ua hoʻopiha ʻia ʻo ia i ke kaumaha me ka ʻiʻini maʻū i kona hoʻi ʻana. Ua hopohopo kona mau mākua i kona aloha ākea me kona leo luhi. A nīnau akula iā Kahea ka hana hewa a me ke kumu o kona wīwī. Hoʻi mai kaʻu kāne i ka hale me ka ʻuala a me ka lau ʻuala wale nō e ʻai, wehewehe ʻo Kahea. He mahiʻai ʻo ia, akā, ʻaʻole au ʻike kahi āna e mahiʻai ai. No ka hopohopo o kona mau mākua e kōkua, ʻimi lāua i kekahi kahuna naʻauao i ʻike aia ʻo Kahea ma lalo o ka mana hana aloha. Ua haʻi ʻo ia iā lākou, he kupua paha kāna kāne, a hiki iā ia ke hoʻololi i kona kino. Kauoha ke kahuna iā Kahea e nākiʻi i kekahi kaula i ka manamana wāwae o kāna kāne ma hope o kona hiamoe ʻana, a laila e hahai ke kaula i ke kakahiaka e ʻike i kona wahi e hele ai e mahi ʻai. Ua hana ʻo Kahea e like me ke kahuna i ʻōkuhi. I ke kakahiaka nui, ua haʻalele kāna kāne e like me ka mea maʻamau. Hahai ʻo ia i ke kaula ma nā kula a piʻi i ka puʻu a hiki i ke ana ma kahi o nā pōhaku. ʻO ia kahi o Hoʻolehua, kahi a lāua i hui mua ai. Ma laila ʻo ia i kāhāhā ai i ka ʻike ʻana i kahi peʻelua nunui e noho ana ma nā lālā o ke kumulāʻau me ke kaula i nākiʻi ʻia ma kona manamana wāwae. Ua maopopo iā Kahea, ʻaʻole nō he kāne kāna kāne, akā he kupua. He mea hoʻololi kino ʻo ia. Lilo i peʻelua i ke ao, a i kāne i ka pō. Ua kauoha ke kāne e hoʻā i ke ahi a puni ke kumulāʻau. I ka pohā a lele ʻana o ke ahi i ka lewa, ʻai ke ahi i ka peʻelua. Ua ʻoki ʻia ka mana hana aloha ma luna o Kahea. Ua manaʻo nā poʻe, ua pau ka peʻelua, akā, me ka hikiwawe i pohā ai ka peʻelua i mau kaukani peʻelua liʻiliʻi a ua hoʻopuehu ʻia lākou ma ka puʻu. Ma ia lā, ua kapa ʻia ka puʻu ʻo Puʻu Peʻelua, ka puʻu o nā peʻelua. I kekahi mau makahiki i puka mai nā peʻelua kaukani mai kēia puʻu mai a kolo i lalo i kai. Nui nā poʻe i hoʻomanaʻo i ka ʻike ʻana i nā peʻelua e kolo ana ma nā alanui o Hoʻolehua i ka wā i hele ai nā keiki i ke kula. Ma ko lākou huakaʻi i kai, ʻai nā peʻelua i nā lau ʻuala i ʻike ʻia. I ko lākou hiki ʻana i ke kai, ua ʻōlelo ʻia, hoʻomalule lākou a lilo i mau pulelehua. Nā ʻōkaʻi nui a i ʻole nā loli kai. Hoʻomau nā poʻe o Molokaʻi e haʻi i kēia moʻolelo o ke kupua hoʻololi kino a me Puʻu Peʻelua. ʻO ka ʻohana Peʻelua mai Kahea, ua ʻike lākou i ko lākou moʻokūʻauhau ma kēia lālā kupuna e kaʻana like ana i ka moʻolelo ma nā hanauna. Pīpī Holokaʻao. How is that? How is that story? Maikaʻi a i hoihoi a nui nā kanaka nā ʻohana peʻelua a puni o Hawaiʻi. No laila, inā kamaʻāina ʻoe i kekahi ʻohana o kēia, maopopo iā ʻoe ko lākou moʻolelo. Well, I think moʻolelo grounds us, right? You know, it gives us a kahua of where we should be standing. I feel like in our world, we're, we're so quick to, we just want quick, quick kind information. Like, just give me bites, right, of stuff. What it taught me was to be able to sit, sit still, hoʻolohe, noho mālie, you know, and be able to sit with kupuna, sit with anybody who's talking story, telling story, and be there. Oh, it's emotional, but be there to pay attention. I mean, I think about Uncle Harry Kunihi Mitchell, who I stayed with for a while. He would be sitting there telling us story after story after story after dinner you know. And it'd be getting late and, you know, one o'clock, you're like kind of losing, losing it. But there was one more cup of coffee and one more mo'olelo. That ability to sit still, noho mālie e hoʻolohe, is a welo of ours as Kanaka. That we, that's where our nanea is, yeah, that's where our enjoyment is, is to sit and enjoy that time. But we're losing it fast if we don't really take the time to, you know, tell stories. I mean, growing up in school, right, we, we sat at the foot of our teacher. She opened the book just like this and told stories, and we sat. But then somehow when we get older, I don't know, middle school, high school, ain't nobody reading you stories anymore. It changes, and we want them to tell us stories. Um, we need to still take some time and use our mo'olelo, and we have good mo'olelo to tell. And it's sometimes, you know, mo'olelo doesn't always have a point. It doesn't work its way to our moral or to, it's not like fairy tales and that kind, but it has a point. And I think that's waiwai too, right? That we don't always have to have a point to talk story, right? Half the time we, we're talking to each other, we really don't have a point. And that's still talking story. I think what I glean, my own personal you know, manaʻo of what I get from hearing moʻolelo is my moʻolelo are important. If we don't tell our own moʻolelo, somebody's gonna tell it for us. So we need to be appreciative of moʻolelo that are told by other people so that their stories can go on, as it says, ma kēia puke, right? That it carries on for generations. When we tell our own moʻolelo, we ola in these moʻolelo, just like this, this girl Kahea or her um, descendants, right? The line goes on, so it's called moʻolelo, right? Mo'o, because it's going to carry on and on. And I think we got to be maka'ala about that too, that sometimes it's not our moʻolelo to tell. Especially like this moʻolelo for me, I found it intriguing because it was a beautiful book, number one, written by a friend. The permission that was given to, yes, please tell the moʻolelo. He even said, oh, um, what is this for? So I tell, I tell him about it being a resource for our kumu. And he was like, then definitely. And being from Molokai, right? Sorry, being Molokai is part of Maui Nui. So it's so kūpono for our kula because I'm sure we have many of the mamo going to school here. We have faculty and staff that are related to the Pe'elua or are Pe'elua. So it's their mo'olelo too. So it just felt good, right, to, to tell it. I don't want anybody else to tell my mo'olelo. That's bottom line, so I better tell it.